Maestras, maestros, les doy la más cordial bienvenida a esta cápsula en la que conoceremos los aspectos relevantes del campo formativo Ética, Naturaleza y Sociedades, fase 6. Como ustedes saben, la fase 6 corresponde a la educación secundaria en sus 3 grados. ¿Qué les parece si comenzamos con un panorama general del campo para esta fase? Adelante. En esta fase, el campo integra nociones, conocimientos, habilidades, actitudes y valores de geografía, historia y formación cívica y ética. Esto representa para las y los docentes la oportunidad de establecer vínculos entre los contenidos de las 3 asignaturas. Ética, naturaleza y sociedades es un espacio curricular donde se abordan las relaciones de las sociedades con la naturaleza, así como las transformaciones políticas, territoriales, económicas y sociales que se han dado en México, América Latina y el mundo. Finalmente, es importante mencionar que todos los ejes articuladores tienen presencia en el campo formativo. Sin embargo, predominan los ejes de inclusión, pensamiento crítico, interculturalidad crítica e igualdad de género. Pasemos ahora a conocer las particularidades de cada asignatura para el primer grado de secundaria. Hay algunos aspectos importantes a considerar respecto a esta asignatura. El primero de ellos es que solo se imparte en primer grado. Tiene 14 contenidos y 38 procesos de desarrollo de aprendizaje. Su carga horaria es de 4 horas a la semana. Y aunque solo se imparte en primer grado, por la naturaleza de sus contenidos y procesos de desarrollo de aprendizaje, se vincula con historia y con formación cívica y ética durante toda la fase 6. Me gustaría presentarles un ejemplo. En geografía tenemos el contenido: crecimiento, distribución, composición y migración de la población. Este se vincula con el contenido de historia, movilidades humanas, migraciones y nuevos escenarios para la vida, y con el de formación cívica y ética, consecuencias de la desigualdad en la calidad de vida de las personas y comunidades, ambos de primer grado. Los 3 contenidos permiten abordar el tema de la migración desde los ámbitos de cada disciplina, como un fenómeno geográfico e histórico, desde sus causas como la desigualdad, hasta sus consecuencias como su impacto en la calidad de vida. Voy a ofrecer otro ejemplo de cómo un mismo contenido de geografía se vincula con contenidos de historia y de formación cívica y ética de segundo y de tercer grado. El contenido La diversidad de grupos sociales y culturales de México se vincula con la conformación de las metrópolis y los sistemas de dominación de historia. Segundo grado, en tanto que uno de sus procesos de desarrollo de aprendizaje propone analizar elementos de las culturas indígenas que persistieron en la época colonial dentro del proceso de cohesión política de nuestro país. También se relaciona con consecuencias de la desigualdad en la calidad de vida de las personas y comunidades de formación cívica y ética, tercer grado, porque uno de sus procesos de desarrollo de aprendizaje señala: actúa éticamente para reducir las desigualdades, fomentando el respeto y la solidaridad en los pueblos más vulnerados del mundo, México y América Latina. Como se puede apreciar, hay elementos que son recurrentes y que se abordan desde las 3 disciplinas durante toda la educación secundaria. Veamos ahora las particularidades de historia. Tiene 2 horas a la semana, se imparte los 3 grados y en primero presenta 10 contenidos y 45 procesos de desarrollo de aprendizaje. Se desarrollan nociones para la comprensión de hechos y procesos históricos como la ubicación temporal y espacial, causas y consecuencias, cambios y permanencias, procesos de corta y larga duración. En primer grado se favorece la reflexión, el análisis e interpretación de hechos y procesos históricos que dieron origen al poblamiento de América y el México antiguo. Esto implica desarrollar en las y los estudiantes
capacidades que les permitan reflexionar y tomar postura respecto a las teorías que explican el poblamiento de América. Buscar, localizar e interpretar fuentes históricas relacionadas con pueblos de Mesoamérica, Aridoamérica y Oasis América. Ubicar en espacio y tiempo a estos pueblos y reconstruir aspectos de su vida cotidiana en ámbitos de la economía, cultura, sociedad o política. Se favorece el debate con relación al arribo de grupos de personas de otros pueblos del mundo a lo que hoy es nuestro país, lo que implica investigar el origen y aportes culturales de la población afromexicana, las representaciones de los pueblos indígenas y afromexicanos con relación al nacimiento, la vida, la muerte, la tierra, la naturaleza o el agua, y la conformación de las metrópolis en América a lo largo del tiempo. Otros procesos históricos de nuestro país que se abordan en el grado y que demandan un posicionamiento por parte de las y los estudiantes se refieren a las causas de las rebeliones y levantamientos de los pueblos indígenas y afromexicanos, los agravios y crímenes de que han sido objeto estos pueblos, las causas históricas del racismo y la xenofobia, así como las luchas de los grupos históricamente discriminados o subrepresentados por sus derechos. Este es solo un acercamiento a los contenidos y procesos de desarrollo de aprendizaje que se trabajan en la asignatura de Historia de primer grado. Veamos ahora una perspectiva de formación cívica y ética. Formación cívica y ética se imparte en los 3 grados de secundaria y tiene 2 horas a la semana. En primero, presenta 15 contenidos y 15 procesos de desarrollo de aprendizaje. La asignatura se centra en el desarrollo de conceptos, habilidades, valores y actitudes fundamentales para la vida ética. Algunos conceptos relevantes son derechos humanos, dignidad humana, cultura de paz, desarrollo sustentable y democracia. Entre las habilidades tenemos toma de decisiones, pensamiento crítico, juicio ético, empatía y diálogo. En los valores, igualdad, libertad, justicia, responsabilidad y honestidad. Y entre las actitudes podemos mencionar el respeto a los derechos humanos, la colaboración o la valoración de la diversidad. Una de las finalidades de la asignatura es contribuir a desarrollar sujetos éticos, políticos y de derechos, capaces de asumir la democracia como una forma de vida y de gobierno. Los sujetos políticos desarrollan capacidades para colaborar de forma voluntaria e intencional en la transformación de la realidad mediante principios y mecanismos de vida democrática, mientras que los sujetos de derechos se reconocen como personas titulares de derechos universales, ineludibles, irrenunciables, interdependientes, indivisibles y progresivos. Esto último, independientemente de sus características físicas, sociales, económicas o culturales. Es decir, que tienen conciencia de que el ejercicio desigual de los derechos afecta a las personas en lo individual y también a la sociedad en general. Esto es lo que, en una perspectiva amplia, se aborda en la asignatura para primer grado. Esperamos que este panorama les haya sido útil y clarificador. Como habrán podido apreciar, las asignaturas que componen el campo Ética, Naturaleza y Sociedades están estrechamente vinculadas. Gracias y hasta pronto.